Chetong lo arni hom parlin phakpo. Ami lumbong kesut ami angsi pathu lai ani sala. Ehe, Jangja, kopi abirta lo ko jirpo ho? Ehe, Jangja, jirpo, kopi abirta lo? Pasal. Ko malo nang, ne nang hang anji ne ke, nang hang sa nang hang phuri. You love me? No, no. You love me? No, no. You love me more than you hate me. Jo, rat atum, jubuhu ya pasar mar po tho, ka pasar mar joi ke tin ko. Nangning kehang ko de jubuhu. Mo ke pasar mar dera nangning ache ora mo ke ne long nang jiru re nang ke ne ke nang phlungi. Kopi ason sente nang ne han sa dang moi puna toi hai lo ha. Ba, ko nang penan phang ke nang ta sa chedang bidam me bo ko. Ne nang dunde ko nang kopilo kangrong ke ha. Ai ko jubuhu pasar mar det ma pholi bokok cham nang ara lo. Opo piso en bin lo. Phole phukok ingthi nang aret lo. Achu pen ta Christine Teron ason. I love you parokpi, pule chepudun de reng mesen ni mene. Ne dun nang pati bongri bu nang than bu, alu nang chiri hai lang anta pholo ke. Aya, upai nang theng rurup de lo avelo, ne mi ari pi avelo pai. Ne han an tun thek. Kangmoi ta tun thek, kalang nang ta tun thek. Nephan nang chingki noi, nephan nang dokok o. Nang kaisi phole phukok nang pacham chelo. Han an ta ne tun lapu. Nang ke la ne han nang dokok oi, nephan nang chinghon noi la an ta melo. Han an ketun, phole phukok kecham pen kecheng lok thuke. Choi pe ria kete ta ne chok lapu. Laso jubuhu la nephan si nang chinine pu di thalang phui la. Ne idea than un dek abang aphan si nang chinine tho kangrong sel ta ke hai. Thalang ti nang chiri bo lang ta, phop phat ya lang ta. Chetong lo arni hom parlin phakpo. Ami lumbong kesut ami angsi pathu lai ani sala. Ei, ko Jangja. Lake, ajak ding de, nang chiri pangching lo ke. Ehe, Jangja, kopi abirta lo ko jirpo ho? Ehe, Jangja, jirpo, kopi abirta lo? Pasal. Ko malo nang, ne nang hang anji ne ke, nang hang sa nang hang phuri. Hehe, ko Jangja, ko sorry ti ko. Apa tumi dik ne girlfriend dokok mati ko mane nang han nang kidun hai het del ko. Mat le ko arloso ta ke hai tak rang rang de le. Du, ne lahai chini ne han nang kiri ka. Nangphan nang lang sile to. Ba, ko Jangja nang la-an aning oilo ma ko lapung lang the ko. Ale ole. Asa ta mathari ra tu, Jangja aphan aning apa mege malom so ta me nang langdun ik ding no. Eh, Jangja. Jangja. Pila. You love me? No, no. You love me? No, no. You love me more than you hate me. Ai, ko jubuhu laso alun ke juno lun ber di ko. Nang si nang ning chepathi tak rang bonte. To, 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 ning chepathi delo to. Ning chepathi bom de nang la-an se ke juno lun lun aret pu. Hehe, ingnek hing he konte. Cholo mangke. Perfect lo ko Jangja ke. To anke jubuhu, kopilo keklem po, kopilo kedam po pini ke ho. Aphrangsi ke pani si malom ne kachetong dam ongkor jang hanam padok pitha ti ko Jangja ho, netum chepuhong du ti ko. Thut. Lahai aphan to si nang chepame di ne ha. Kali ti ko Jangja, nang ke ne jirpo ma ti ko. To ti ko Jangja, nang padok pitha ti ko, ne ning dokpik ti ko. Ale avelo, pen nang malom pen ke nang ne hanang chinine le po bo. Chinipo ti ko Jangja, chinipo, to ko nang jirpo kesung nang rabon tha he ko. To ti ko Jangja, nang keng tame nang chor dompo ti ko. To, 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 cholo to, nang padok pipo. Ko Jangja, thank you lo ko. Cholo ti ko jubuhu, cherap nang ho lahai ke, to, to, cholo to. Ko Jangja, nang padok pi noi ne, ningve mar la sor san hem chepon phit po ko. He? Hem chepon phit po, pasar mar po he. Ei, pasar mar det po ko Jangja. Ne, ning dokpik an la sor san moi long ne det po lo. Nang arta ning sining kaning ko ra pho velang si he. Anta melo ko Jangja ne ke pasar mar po. Jo ra dum, jubuhu ya pasar mar po tho, ka pasar mar joi ke tin ko. Nang ning kehang ko de jubuhu. Mo ke pasar mar dera nang ning ache ora mo ke ne long nang jiru re nang ke ne ke nang phlungi. An ei bo ko. To ko Jangja, arloso aphan le nang padok pi noi to. Padok nang ti jubuhu to, call no to, ne chingki po. Hello, kopi akam nang call ke therol lo? Oh, hello, baby. Jo ko ne jirpo Jangja nang hanang chingki to, chingki tha de malom so. Ho, Jangja, loudspeaker si dolo, chingki noi ko to. Hello, Tipi, arje kemenai bang kopilo klem ke ho? Ei ko. Ei, thurnoi to, ani the olo yo. Ei to, dah, thur bom da, sanang dang pidam bom da. Ne tong sa ke dang ning bang le he. Ba, ko monit ta adapprang dapprang el an hang nang ni mati ko. Kopi ason sente nang ne han sa dang moi puna toi hai lo, ha? Ba, ko nangpenan aphan ke nang ta sase dang bidam me bo ko. Ne nangdunde ko nang kopilo kangrong ke ha? Kopilo lo ho. Han an ketun phule phukok kecham pen kechenglok thu ke. Choi pe ria kete ta ne chok lapo. Nang ke hem nangdodun chonoi, nang chepareng me dun chonoi, ne klem lap dam lapo. Ba, ko halai kedamtang alam lo ti ko. Ne lahai chinine, ne klemkle dei, sada moi antu noi, ne chinine lahai. Nephan lason nangchak tap nangne le. Nangsi hem akam do-an, an han tun lapo phule phukok ingchi lapo pute chon non ke. Eh, to, cholo ne klem ampo, nang sang join to dak dei. Ai, ko jubuhu jokjelo, ko jokjelo nang ke. Ai te ma, adapprang dapprang sa nangtangpi bang dui masi pute methang si sada chedang nang jo ai. He, konat nalo phule phukok lut et ke la ho. Lahai ajo ta ave mati jo, konat nasi varlap lo la ho. Oi, ko darling, konat nalo phule phukok bi et ke ho. Phule phukok ke halong cholong si do, chamvang velang. He, chamchelang, cholo tobe an chotang de pen chamchedet be. Nangsi kipu le bonte, nephan nangdokok oi, phule phukok ta ne cham lapo puke lasi cham oi. Ai, chochak thu bin lo siksak dak le la ho. Savan ta prap chenon de, juning tungpik lo ho. Ing to. Ning siksak thun lap le lo. Ai, ko jubuhu pasar mardet ma phule phukok cham nang arlo. Arloso kachelong chota muke vangve thektik kasale thektik. Arloso han vanve ko kechak longdetlo, nonsi siksak thu ir le lo. Opo piso en bin lo. Phule phukok ingthi nang aret lo. Chu pen parokpi han le chingki asonte. Parokpi ke phule phukok ne cham eji mene. Non ke nesi chituk chinghor lo ke jo. Achu pen ta Christine Teron ason. I love you parokpi pule chipudun dereng mesen i mene. Nang men jubuhu pu amat apon bungri dei. Ene ne jo, jirpo pen phun chingki jo. Hala phule phukok le cham sererang oi sa dang oi sa nangthan oi kijun po. Oi to arnam aso kecham lo ketang lo jo. Ne kopai si kelangno lo komarli. Ha, adapprang dapprang kam klem ma lak thujin lo. Bua, la-an apor le lo ma ahe, keder le lo isi. Darling, oh baby. Office kedam ning apor lo ko jo, an nanghek pinon to, an chopo ko. Eh, kalau ne nanghekji an ke, an isi tun telang he. He? Po menta nang an tun telang bhe ko buri. Ih, ne ke thur ta thur thelang he jo, nangsi han an ta ne tun lapo pute, chitun pono, chopono te. Ih, nini kang-ong niki. Thang ta plangple la sor lo su ning pakang eti. Apai apo hen chethon am kok ning bon la chethon he veng sut meme ke. Kopi pu han nang pu? Hehe, pupe ko, pupe, ya ta pupe. Ne nang chadu dunong lap lo dei, achu thok eveng sut meme pu ha. Oi, do erlang. Eko baby, sorry, sorry, kachenam kali tiko. Baby, sorry, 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 sorry. Eko baby, darling, sorry, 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 sorry. Ne dung nang pate bongri sala, nang lang slet ong. To, tiko, nesi chokchedetlo to, ne ningje penglo eko, sorry ko. Ingbo noi ladak pen ne dung nang pate bongri ne ke nang theng thor thor dei. To eko baby, sorry eko, ne ningje penglo tiko. Ingbo noi de, ingbo noi de, ne dung nang pate bongri ne ke nang ri nang keng ning lok rup rup dei. Ache thok heveng sut meme ke pu ha, kaningje ta ke hai. Nanglitum asap ta mathari don marlitum, laphan ta ne ke padok theklo ti nang langdun ik ding non ho. Please pen okang hon, I love you. Nang dung vang pone. Oh, nang arju ek thelang di. Aya, nang theng in idalo, aya. Ne dung nang pate bongri pu nang than pu, alu nang chiri hai lang anta pholo ke. Aya, pai, nang theng rurup detlo avelo, ne mi ari pi avelo pai. Pongtok Creation YouTube channel kahumri ver don rap. Korte ingjir phusar phisar. Nanglitum kadokave aphanta ning chingsam piklo, kardom de ho. Ning kachingsam atheke nanglitum akanghon pen pini arni Pongtok Creation YouTube channel ta 30,000 subscribers pleng alo. Ei, Karbi pen pudamlo te, bang 30,000 subscribers lo don marlitum. Labangso channel ningkan isi plengvelang, bonsitame nanglitum akanghon pen jo pini ke 30,000 subscribers ane plengdun elo jo. Kalanglo, lapen ke la-an sose ning karongthu alam abang ke. Laso chiklo non niphai 10 mate May 10 arni an ke labangso Pongtok Creation YouTube channel ta ningkan isi an ke plenglo don marlitum. Lasi nanglitum ta nangcherap nangchetongdun ik bomnon. Lapen ke nelitum ta nanglitum aphan kaiketa nangpangnek verji aphansi nelitum ta bor-iponpo. Nanglitum aphan ning nangkachingsam thu ong thu ke nangkachoroji alamthe ta cholong ik thedetlo jo. Ning sampiklo don marlitum, choro parpiklo de ho, ning sampik anlo. Lapen ke laso chiklo niphai 10 mate May 10 arni ta video mesen thekponlong ikpo de ho. Lasi chonghong ik ding non dei ho rat atum. Lapen ke channel subscribe kelang mate subscribe ik non. Labangso video like noi, share noi, jirpo jirpi atum aphan pachetang phlup non to. Lapen ke laso chiklo niphai 10 mate May 10 arni a-video along ke nanglitum kadokave aphan ta announcement the tan do. Lasi halaso video kelangji aphan, laso video abang ke share pachi-um phlup non to. Tangte rat atum pini a-video ke la-an le pajut ik kok lonang dei ho. Akaprek a-video along le chetong thu lonang dei ho, ante kardom rat atum. And thank you so much, ning sampiklo dei ho.